Oğlum poğaça var. Havas. Aha çelik başlıyoruz ya burada. Sen ne buraya ben oturacağım. Serkan. Sen ne yapacak? Duramazdan çerçe. Gel. Ağzına sıçtırım. Oğlum ısırma sikerim lan. Lan şey kaçma. Eray gel lan. Lan şey çıkart lan kafanı. Şuraya yaklaşsan. Oğlum bak. Söyle lan. Söyle mi? Oğlum çıkıyor. Vah Serkan. Sikerim seni. Adam manyak. Boşuna bağırdı ben sana. Serkan kaç. Öteki. Ne oluyor ya?